pagirumdum sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa pagluog sa simbahan asin sa pag-atindir kang banal na misa, paki-off o ilagtabi sa silent mode and send mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron, tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Lord po, ang gabos sa pagpamibi kan orasyo imperata. Sa ngaran ka nama, sin kan Aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, initas miyan sa mong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga nagnangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pagataman sa pagtaumokan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinabang. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami nagimarahay na paraataman kan sa imong linalang, dai mi nasabotan na sinautoban sa imong kabuutan na atamanon ng kinaban, an kapalibutan nagsasakit huli kan sa mga salanggibo, asin ngunyan namamatian minan padosang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusogan mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kami mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad ng kapatawaran kan sa mga kasalan, ilikay mo kami ang sa mga namomotan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuan ng tao. Antabayin mo kami magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapaw nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Sa liwat, Diyos marhay na banggi po sa inyong mga tugang. Ngunyan po ang ikalimang aldaw kan Misa Aguinaldo. Isabay niya to man po sa mas intentiones ang mga minasunod. Mas sponsors, Johnson Espinola and family, Renato Limin family, Gigi Rilyama, Lani Sabio, Ces Buenaventura, Danny Palanca, Felisa Bara, Sunshine Imperial, Cheng B. Chua, Engineer Carl Rothsing Gapayaw, Bong Enjing Gapayaw and family, Rita Palanca, Pamela Palanca, Susan Chua, Arlene Relution family, Maribel Ranyola and family, Janica Laut, Bing Ravanilla, Ling Ling Ko, Estela Banyas. Para sa pasasalamat, ang mga minasunod. Pasasalamat ni Mr. and Mrs. Vicente Herbas and family in honor of St. Jude, offered by Ida Rosero. Pasasalamat ni Ana Rose Porlares and Porlares family. Pasasalamat sa kagada ni Jusel Asaituno. Pasasalamat sa kagada ni Devotee. Pasasalamat ni Chan and De Vera family. Pasasalamat sa kagadan kan Hesmundo family. Pasasalamat ni Leo and Cynthia Ramos. Pasasalamat ni Thea and Nares. Pasasalamat ni John Merafuentes for passing the bar exam. Ni Jonalyn Merafuentes. Pasasalamat kan Dayahon family. Pasasalamat ni Aiden Lanyosa and family. Pasasalamat ni Esther Valladolid and family. Birthday blessing to Zion offered by Rai Perez Cervantes. Para sa special na kaagadan, that Nika should continue her studies in USC Legazpi and praying for her to enroll this second SEM, January 2025, offered by Nenet. Prayers for intercession, offered by Martina Kyla Panopio, for healing of Milagros Hesmundo, continuous healing of May Joanne Hesmundo, offered by Hesmundo family. In honor of St. Jude, offered by Jonalyn Merafuentes. Special na kaagadan ni Jobel de Villar. Special na kaagadan ni Elinita del Villar and family.
Espesyal na kaagada ni Jomar Del Villar and family. Para sa mga kapahingaluan kan mga kalag ni Nemisyo, offered by Mina R. Makatingraw, sa kalag ni Justin Raymond, offered by San Jose family, Vicente, Elina, Selvin, offered by Asteliera family, Ruben and Leticia, offered by Lian Rico Ubal, Vicente Senior Salvacion, offered by Rose Santillan Militante, That Anniversary of Fidila, offered by Artiaga family, and for All Souls, Jing Rodriguez, Digna, offered by Janet Caritov and family, Liberata, offered by Cristal Orozco, and for All Souls, offered by Jonali Mirafuentes, Manuel Marlu, offered by Eden Lanyosa and family. Ang regalo ning kaligtasan, makakamtan niya to sa gabos na paagikan sa tuyang pagsunod sa plano ng Diyos. Ang mga propeta nagharubay, kandakula, asin maugmang paglaom sa panuga ng Diyos, ang kaligtasan. Sarong tanda ang itinao ni Propeta Isaías, Uya ang birhen, mangingindam asin mangangaki ng lalaki, nangangaranan Emmanuel. Asin ini nautob sa mga tataramo ni Maria sa anghel na si Gabriel. Mangyari sa ko, siring sa imong itinaran. Sarong pagpahayag nin pagtubod asin pagkamuot. Ang Diyos maimbod asin di nakakalingaw sa iyang panuga. Hinahagad niya man sa satuyang gabos ang partisipasyon sa plano ning kaligtasan. Banawaan ni Diyos, tindog po ang gabos asin awito niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya asinan katuninongan nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asin kaya Kristong kagurangnan, mapasaindo gabos. Asin sa inyong Espiritu. Ikalimang aldaw kan sa tuyang nobenaryo sa kaumawan ni Birhen Maria.
Sa Ebanghelyo ngunyan, nagsasabatan ang kapakumbabaan ni Maria, asin kapakumbabaan kan Dios. Punantaan Santa Misa, sa pagpapakumbaba man, ako untaan sa tong mga kasalan, nagsasarid na nagpapatawad ang Diyos. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahal, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadhi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangan kan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
mamibi kita. O Diyos, kamahalan na daing kasagkoran, ang birhen na daing digta, sa pamareta kan anghel, nag-ako kan sa imong daing masayod na tataramon. Asin anhaman na harong nin pagka-Diyos, napapano kan liwanag kan Espiritu Santo, namimibi kami na mapakumbabang magdayupot sa buot mo, susog sa saiyang paarog. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Sihas nakiulay sa Diyos. Yaon ang sa iyang paggalang asin pagsunod. Asin ang Diyos nagtuga na maabot ang tawong maligtas sa inda. Yamatiyon niya ito ang inot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Nagpadara pa nin mensahe an kagurangnan kay Ahaz. Maghagad ka nin tanda sa kagurangnan sa imong Diyos. Pwedeng ang tanda hale sa irarom kan kinaban kan mga gadan o hale sa kaitaasan nin langit. Nagsimbag si Ahaz. Day ako mahagad nin tanda, habo kong baloon an kagurangnan. Nagsabi si Isaías, pagdangog kun siring, kapag arakian ni Hading David, dikit pa daw sa saindo an pagbalo kan pagkamatinios nin mga tao, tabi nabalo panindo an pagkamatinios nin sakong Diyos. Kaya an kagurangnan mismo an mataos sa indo nin tanda, may sarong daraga na mangingidam asin mga ngaki nin lalaki, asin aapo dunyang Emmanuel. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. padagosa an kagurangnan, siya an hade nin kamurawayan. Padagosan kagurangnan, siya ang hadinin kamarawayan. Sa diri nin kagurangnan an kinaban, asin an kapanoan kaiyan, ang daga saka ang gabos na nag-eerok dyan, huli ta pinatindog niya ini sa ibabaw nin kadagatan, asin pinamugtak sa ibabaw nin katubigan. Padagosan kagurangnan, siya ang hadinin kamarawayan. Si Isay an matukad sa bulod nin kagurangnan, si Isay an matindog sa banal niyang erokan, ang tawong malinig an mga kamot, asin mabini an puso, ang daing nagsasamba sa mga Diyos-Diyos. Padagosan kagurangnan, siya ang hadinin kamarawayan. Aakoon niya ang bendisyon hale sa kagurangnan, asin ang balos hale sa Diyos nin sa iyang kaligtasan. Siring kaini ang mga tao na naghahanap sa iya, naghahanap kan lalawagon kan Diyos ni Jacob. Padagosan kagurangnan, siya ang hadinin kamarawayan. Ang pagrukyaw kambanal na Ebanghelyo. Madya o yabe ni David, buksi ang mga pintuan kan kahadean nin Diyos, ligtasan ang mga nabibilanggo sa kadikluman. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, susugki San Lucas. Kamarawayan sa imo kagurangnan.
kan ikaanom ng bulan, kan pagbados ni Isabel, an anghel na si Gabriel, sinugo nin Diyos sa sarong banwaan nin Galilea na an ngaran Nazaret. Sa sarong birhen na ikinasal ki Jose, nagikan sa kapagarakian ni David. Asinan ngaran kan birhen, Maria. Nagdulok ki Maria an anghel, dangan nagsabi, an katuninongan, mapasaimo, paladan na babae, an kagurangnan, yaon sa imo. Natikbahan si Maria kan mga tataramon na ini, asin pinag-isip-isip niya kung ano ang kahulugan kaiyan. Kaya sinabihan siya kan anghel, day ka matakot Maria, huli ta nawiwilihan ka nin Diyos. Mangingidam ka, asin mga ngaki nin lalaki, Jesus ang ingangaran mo sa iya. Magiging dakula siya sa kaaapodon na aki kan kahuruhalang kawing Diyos. Itatao sa iya nin kagurangnan na Diyos ang trono ni David na sa iyang ginikanan. Magahade siya sa kapagarakian ni Jacob sagkod lamang, an sa iyang kahadean mayo nin katapusan. Paanong mangyari ini? Tasaro akong birhen, an hapot ni Maria. Nagsimbag an anghel, mahilig sa imo an Espiritu Santo, lilindungan ka kan kapangyarihan kan kahuruhalang kawing Diyos. Kaya banal ang ipapangaki mo na aapodon, aki nin Diyos. Natatandaan mo ang pinsan mong si Isabel? Pinagsasabi na dais siya mga ngaki, alagad nangidam siya, maski nga ni gurang nanin marhay. Ngunyan, anong nabulan na siyang bados? Huli tamayo nin imposible sa Diyos. Nagsabi si Maria, uripon ako kan kagurangnan. Mangyari lugod sa ko, susog sa imong tataramon. Dangan binayaan siya kan anghel. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umos sa imo, Kristo. Siyam na aldaw po ang satuyang Misa de Aguinaldo. Asin ining misa tangon yan, iyo po ang ikalima. But sabihon, yaon na kita sa pinakatahaw kan satuyang pagnobena ki Santa Maria. Apat na bang ginalang, sana da pa po kamo napapagal. Ini pong ikalimang aldaw kan Misa Aguinaldo, igwang espesyal na ngaran. Sa Latin, sa tataramon na Latin, inaapod po ang ikalimang aldaw, Misa Aurea. Baka igwa po sa indong ang ngaran, Aurea o Aureus. Magayon ang ngaran mo, it means gold. This is the Golden Mass, bulawan na misa. Nata, kay ito pong panahon, daipang printing technology, ang mga kopya po kan mga Biblia, mga libro sa misa, sinusurat po mano-mano kan mga monk. Every copy is written carefully by a monk. As in, pag hinanap mo po ang ebanghelyo para sa aldaw na ini, mahihiling mong ang ginagamit na tinta, gold. Golden ink ang sinusurat para sa gospel ngunya na aldaw. Gold ang ginagamit na tinta dahil binago kan istoryang ini, ang dalagan kan istorya kan tao. Ang kahuruhalang kawing Diyos, nagpasakop sa kabutan kan sarong tao, sarong babae, si Maria. Asin ining parehong babae, si Maria, nagpasakop man sa kabutan kan mahal na Diyos. Sarong gawi po nin hararom na pagkamuot. Dahil bakong arog po kaini pag namumuot, nagpapasakop sa namumuotan. Ang tunay na nagpapadaba, tawong nagpapakumbaba, tattaong magpasakop sa namumuotan.
kung hihilingon ta po ang kabilugan, kan istorya kan sa tuyang katolikong pagtubod, we will notice na napapanuinin mga leksyon manungod sa kapakumbabaan. Humility, according to St. Thomas Aquinas, humility is the mother of all virtues. All other virtues follow from humility. Puun po sa kapinunan, kan pinili ni Adan sa Eva, duman sa paraiso na magtumang sa Dios, da isinda nagsunod sa tugon, na dai magkakankan bunga kan kahoy, tinukduan tulos sinda kung paano magpakumbaba. The original sin was pride, pagpalangkaw kan sadiri. Kaya duman mismo sa paraiso, tinao sa inda ang remedy to pride. What is it? Humility. Sa hampang po, kan pagpalangkaw kan sadiri ni Adan saka ni Eva, ipinangako na sarong aldaw sa itanalaan na panahon, igwang dakulang kapakumbabaan na maliwat kan istorya kan tao. Bako pong pagpapalangkaw kan sadiri ang nakakapagpabago kan kinaban. Pride and might can never change the world. What changes the world is humility. Ang pinakadakulang kapakumbabaan po na nasaksihan kan bilog na kinaban, iyo ang pagkanilaman kan Diyos, the incarnation, ang pagkanitawo ni Jesus. Ang Diyos na urog kadakula, kahuruhalang kawi, nagpili na mamundag na sadit na umboy. Asin aram tan sa katapusan kan buhay niya, pagkatapos mag-alay kan sa diri, magiging saditon na tinapay, kinakakanta pag minakomunyon. Ang Diyos na dakula, yaon sa kamot mo, pag minakomunyon. What a great act of humility. Nagpapakumbaba ang Diyos. Kaya dahil na kita pwedeng magsabi na ang Diyos, mayong pakiaram sa to, yaon sa alapaap, harayoon. Dahil na kita pwedeng magsabing, Lord, dahil mo man araman inaagihan mi. That is simply not true. God, in His eternal wisdom, desired to enter into humanity, become like us in everything except sin. Tanganing makasabi ang Diyos, aram ko, ang inaagihan mo. I know what you are going through, and I will suffer with you. Humility, therefore, is the foremost virtue of Christ. Of course, He is kind and patient and all other kinds of virtues, but the foremost virtue of Christ is humility. It is the mother of all virtues. Pag nagpakumbaba ka, masunod na ang gabos na bertud. Asinan ikaduwang dakulang kapakumbabaan, mayo pong iba kundi ining nadangog ta sa ebanghelyo ngunyan, ang pagkuyog ni Santa Maria sa kabutan kan Dios. Sabi kan anghel, paladan ka Maria. Pamilyar sa tuya, dahil pinapangadji ta ini, every time we pray the Hail Mary, you know the Hail Mary are the words of the angel. Arog ka ini ang pagbareta kan anghel. Hail Mary, full of grace. Pano ka nin grasya, pinalain ka sa ibang mga babae. An aki nin Diyos, mamumundag sa imo. Nakubhanan po ang daragita, 14 anyos lang po si Maria. Paano ako mabados, Lord? Mayo man po akong agum. Dahil na nasabutan kung taano siya pinili, asin kung anong mangyayari. Nata ako, paano man ini mangyayari sa ko, natata ako ang pilion kan Diyos. Natata sa kuya mamumundag ang Mesiyas. Dahil niya nasasabutan, ipapasabot sa masunod na mga taon. Alagad minsan siring, maski dahil nakakasabot, nag-opo si Maria, nagpasakop sa kabutan kan Diyos to teach us that obedience comes before understanding. Mainot po ang pagsunod bago ang pagsabot. Di kita tuod kaiyan, ano po? Ang gusto ta,
Masabutan ko nga na. Explain to me, let me know why you're asking me to do this. But our Lord, our Catholic faith is teaching us that obedience should come before understanding. Maopo nga na. Dangan ipapahiling sa imo na dahi ka ipapasubo kan Diyos. God, who is all good, all compassion, all perfect, will never lead you to something that will destroy you. God always has a beautiful plan. Kaya mahihiling ta sa istorya ni Maria, digdi sa bulawan na ebanghelyo, na nagsasabatan ang kapakumbabaan kan Diyos, asinan kapakumbabaan ni Maria. Nagpapasakop ang saro sa saro, dahil ang tunay na namumuot, minapasakop sa namumuotan. Kan buhay pa po ang lola ko, ang lolo ko, so agum niya buhay pa, 93 years old, man 94, ngunya na January. Kan buhay pa si lola, sarong aldaw, nagsok-sok ako sa higdaan ninda mantang magkataid sinda. Sabi ko, Lolo, Lola, dakulon pong mga mag-agum ang nagbubulagan. Paano po nindo ini nagibo? Paano nindo natagalan ang kada saro? Sabi ni Lola, pagalangkaw na ang boses kan saro, day pwedeng magsabay ang saro. Kay puhan, magpadaog, magpasakop sa namumutan. In fact, kamo po mismo ang makakataram, nakadakol kan mga relasyon, nagtatagal, dahil nakakanood kitang magpahunod. Ano po? Magpatawad, magpasakop sa namumutan. Minsan dawa siya ang sala, aakuon, para sa ikakatuninong kan relasyon, kan harong. Mga tugang, iyo po ini ang pabalon sa tuya, kan misa aurea. The golden virtue is humility. Kung gusto mong maging marhay na tao, mapuon po kita sa pagpapakumbaba. Humility is the starting point. As in, masunod na sana ang ibang bertud. Ngunya na maabot pong kapaskuhan, panibaguhon lugod kita kan Diyos sa satuyang mga puso. Ang tunay pong nagpapadaba, nagpapakumbaba, nagpapasakop, nakikipagkasundo sa namumutan. Kaya po nanta po, malaog ang bagong taon. Iwasan ta ang pagiging madunong na mayo sa rason. Matumang sa mga namumutan, sa mga magurang, sa agum. Imbes, magdangog sa kapwa, listening is an act of humility. Magpadaog ka man paminsan-minsan, di mo kaipuhan na pirming manggana. It is better to be kind than to be right. Makanood man, magpahunod. Hilingon si Birhen Maria sa tuyang modelo, arugon ta siya na nagpasakop sa kabutan kan Diyos. She who obeyed before she understood. Bako pong pagpapalangkaw kan sa diri ang nakakapagpabago kan kinaban, kundi kapakumbabaan. Iyo po ini ang dalan na pinili ni Hesukristo. Iyo ini ang dalan na pinili ni Maria. Iyo man ini ang pangapudan sa sato. Tindog po kita. Darhon ta sa mahal na Diyos ang satong mga kahagadan. Kagurangnan, daraha kami sa kamurawayan. Kagurangnan, daraha kami sa kamurawayan. Para sa simbahan katolika, tanganing mapakusog ang pagpalangibog kan katalingkasan ning lambang saro, mamibi kita. Kagurangnan, daraha kami sa kamurawayan. Sa satuyang presenteng gobyerno, tanganing ipadagos ang pagsaksi, asin pagsunod sa dalan nin hustisya, asin katanosan, mamibi kita. Kagurangnan, daraha kami sa kamurawayan. Para sa gabos na nabibilanggo, mamatean man lugod ninda ang pagkamuot ng Diyos sa paagi kan mga taong nagmamakulog sa inda, mamibi kita. Kagurangnan, daraha kami sa kamurawayan. Para sa gabos na parasunod sa dalan ning kabanalan ni Kristo, tangani magdanay lugod na mabuhay sa grasya, asin katuninongan sa good paman, mamibi kita. Kagurangnan, daraha kami sa kamurawayan.
Rumdumuntaan sa tong hinahagad na espesyal na grasya, ngunya na siyam na aldaw na ini, pati ang mga tawong namumutan ta, pinangakong ipagpapangadji. O Diyos, linigtas mo kami sa pagkamuot. Tukdui kami nin pagkamuot na tattaong magpakumbaba. Inihinahagad mi, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturya kan Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang. Magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atin sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami. Pakidu ngawi an iyo iyong sakripisyo. Tanganing sa paghiras sa misteryong ini, tubudon mi an mga linalauman, asin makamtan mi an mga hinahalat. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Asin sarabay na mag-umaw, magrukyaw, asin magharubay sa imo ki Birhen Maria,
Ipinangidam niya ang bugtong mong aki sa lindong kan Espiritu Santo. Siring man, danay an kamurawayan kan pagkabirhen, pinalakop niya sa kinaban ang liwanag na daing kasagkoran, si Heso Kristo sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kan Angeles sa Saint Santos, sarabay kami nagsiselebrar sa kaugmahan, nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog sa kaugmahan nin mga magkairiba na nagsasabi. Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asing dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin nagpasalamat, dinaak, dangan tinaos sa iyang mga disipulo naan sabi, mag-ako kamugabos sa sin magkakan kaini, ta iniyan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod, kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugot ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabus na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina nin Diyos. Kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo.
kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, asin ang gabos na santos, nakaidtupan, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya. Sa imo Dios samang makakamhan, sa pagkasaro ka ng Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa mga tataramon ni Jesus sa iyang Ama. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, hasin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, hasin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan,
kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoan na kami mapatunino asin magkaburonyog susug sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinraohan po kita nin katuninongan. Mga tugang uya si Jesucristo, ang Diyos na nanitawo, siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ika magdagos sa kuyang aron, alagan magtaram ka sa naasin ang sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. Kagurangnan, an binago kaining langit nun na atang, atamana kan Diyos nun na pagsurog. Tanganing an mga nagpapakinabang kan sa imong misteryo, paugmahon mo sa tunay na katuninongan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po para sa nagkapirang paisip. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa ongoing renovation as in pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya to sa mga misa kan nakaaging Webes, nag-abot po sa 14,222 pesos as in 70 centavos. Anaambag niya to sa siling na oras ng misa, nag-abot po sa 1,643 pesos as in 80 centavos. Ang second collection, nag-abot po sa 5,874 pesos as in 45 centavos. Nagpuon na po ang misa di Aguinaldo para sa maabot po maging Aguinaldo Mass sponsor. Igwa po ni fundraising activity ang sa tuyang parokya na ang tema, Paskong Parol para kay San Judas Tadeo. Ang proceeds po kaining aktibidad para po sa ongoing renovation kan simbahan. Para sa ibang impormasyon, magdulok na lang po sa opisina. Asin nagpuon na po ang misa di Aguinaldo kan Disyembre 15, sagod po ini sa Disyembre 23 sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Siring man ang misa di Gallo, nagpuon naman kan Disyembre 16, sagod po ini sa Disyembre 24 sa oras na alas 4:30 sa pagkaaga. Available man po ang 2025 St. Jude Calendar sa Parish Office. Mauot naman po pasalamatan ng mga nag-donate kanakaaging simana. Anonymous, 50,000 pesos. Anonymous, 10,000 pesos. Anonymous, 5,000 pesos. Anonymous, 1,000 pesos. Anonymous, 700 pesos. Dawang Anonymous, 500 pesos. Anonymous, 200 pesos. Joaima Sons, 1,000 pesos. Thine Family, 700 pesos. Salamat po, in Diyos mabalos. Pirang aldaw na lang po, Pasko na. Alagad sa tahaw kan kasibutan, pirming traffic, dakulon tao sa mga tindahan, yaraon po kamo, nagsasa Diyos, nagtataunin oras sa kagurangnan. Kaya, salamat sa mga naglingkod sa misang ini, salamat sa indong aktibong pagpartisipar, salamat sa tuyang online community. Lugod papagdanayon po kamo sa maabot na mga aldaw, dikit na lang, tapos naan sa tuyang pagpuka. Tindog po kita. Awitan ta ang mapakumbabang birhen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, estes nostra salve. Ad te clamamus, exude spiriere, ad te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, illus tuus misericordes oculus, annos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, omnia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. O dignia diciamur promission nobis Christi. Oremus.
Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosa Virginis Matris Maria corpus et animam, ut dignum filii tui habitaculum efficie mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, da ut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. An kagurangnan mapasaindo, Asin si sa imong espiritu. sa tabang kan pamibi asin paarog ni Maria, bendisyonan kamo asinan sa indong mga pamilya, sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, maglingkod sa kapakumbabaan. Salamat sa Diyos.